The Swaziland Bible Society has made a donation in form of a Siswati Bible to Swazi TV to encourage the reading of the Bible in Siswati. The society will next week celebrate 20 years since the translation of the Siswati Bible, as it was first translated into Siswati in 1997. Ngcebo Mbuli of the Swaziland Bible Society made the donation to Swazi TV CEO Bongani Dlamini. Sithula officially la ekhaya nasesiveni nje to the Christian community kwakuthi liBhayibheli lethu leSiswati lihlanganisa 20 weminyaka kulomnyaka wa 2017. Sibonga kakhulu uNkulunkulu, sibonga kakhulu nekuthi kusukela 1997 kuze kube nyalo 2017 lihamba kahle even lonke, likhone kufika Hoho, Manzini, Lubombo, yonke indzawo likhona ethi lifike eShiselweni. Swazi TV CEO Bongani Gcoboshiyancinca Dlamini received the Bible on behalf of Swazi TV and emphasized that everyone understands the Bible better in their native language. Cha, sicela kwendlulisa kubonga, singathi nje nami ngi-CEO wesiteshi saka Swaziland Television, on behalf of a board of directors and management and staff saka Swazi TV, sendlulisa nje kubonga kakhulu ukuthi nisinanicabanga labanye lokufanele ukuthi bangaphiwa leliBhayibheli kube ngiSwazi TV. Siyacabanga vele ukuthi thine njengema media houses nje, ngoba ngisilele sihambisa lenzaba, kumcoka ukuthi tintfo vele singavanga ukuthi nasi silesiphiwa. Kuze ukuthi sitokwati ukuthi letindzaba letihambelana naletindzaba lesitakhawo la ngaphandle noma lesitendawo titosheshe tivakale live lonke. In return, Swazi TV gave books by Joyce Meyer to the organization to distribute them. Joyce Meyer has a running program on Swazi TV which airs every Saturday. Wasiphela lokho-ke le ncwadi, sesibona ukuthi njengoba baka Bible Society sebasiphela iBhayibheli, nathi besingathanda ukuthi nibe nato letincwadi ngale into ufike nani futhi nemukamukelise labo labasedudane ukuze ukuthi sibambisane kulo mshikashika walokuhamba kwale nkonzo. Sina sibaka TV njengoba sishidwe nje nguloko ukuthi sinesiteshi sesive, ingcikithi yethu ngilokuhambisa letindzaba. Singakhuthata ukuthi bonke abantu labanetindzaba tabo basondzele kithi batosiphayipha tintfo ukuze usiletintfo titowateka esiveni. For Swazi TV News, I am Gian MCB, Mbabane.